Może być dysonans między tym, co ta osoba robi i jak się czuje, kiedy ciebie nie ma, a tym, jak cię widzi. Gdy ciebie nie ma, jest tutaj duża zmienność. Tak jakby nie do końca ta osoba wie, co ma robić, jak ma robić i czy w ogóle robić. Dlatego jest w swego rodzaju takim zatrzymaniu, tak jakby czeka na to, co się wydarzy, co się rozwinie. Natomiast kiedy cię widzi, bardzo mocno uskrzydlasz tą osobę. Ona ma do ciebie bardzo ciepłe uczucia. Ona bardzo mocno chciałaby ruszyć w twoim kierunku. Bardzo możliwe, że chciałaby jeszcze jednej szansy, jeżeli to jest ktoś, z kim znasz się dłużej, ale również w ogóle może chcieć jakiejś szansy i takiej otwartości z twojej strony. Natomiast z jakiegoś powodu nadal czeka.